Hnub no peb tuaj mus de txiv cev, liab ploog, liab vog, txiv cev hluas cag na, nyuam yaus tuaj mus de txiv cev, coj peb mus saib seb ub siav kawg, liab vog lawv de de heev, siav tsawg heev. Liab vog cov no na, txiv cev na. Txiv cev ntoo, txiv cev hmab, txiv cev hluas cag hauv av na. Siav tsis tau heev na. Peb mam pem xauj cov puv pem ntxiv. Nyob av tag, hlib hauv thiaj pom. Mus cov lub hlaws ne. Liab ploog. Cov no yeej av ho, cov qab zib zib li no ho. Ub, nram no li vog. Txiv puag nram tej no li. Saib no, mam. Lub xya hli. Vas thib dab tsi hnub no? Hnub xya hli vas thib 11, 2020. Siav thiab, cov txiv no siav rau xya hli na. Li tiag cov no, cov no, li lub no, nyuam qab kawg. Duab tiag. Ib pliag kuv mam thaij, thaij video tej. Thaij nqa tau lub thiab. Nqa thaij ntau no. Liab ploog lawm. Tseeb, kho kom tseeb. Tso lub koob nab pom tseeb os. Ces tso lub koob nab li. Liab vog. Ib chim kuv mam thaij. Tej no hav tsev na, pob tsuas na. Tej no yog pob tsuas nyob hav zoov na. Noog pub dom quaj zawv na. Nyob hav zoov no. Loj kawg thiab na. Noog lauj, nas kiav lauj, quaj zawv na. Cab laug los quaj zawv na. Tej no hav tsawb ntxoov nyem no. Tsob cev, tsob cev peb de no. No muaj ob tsob ke na. Lawv tua tsis tshua muaj nas noj. Noj tab sis nas noj, nas ntoo noj. Tau ces hli su zoo nas tsis tua, nas tsis tau noj. Ib ob hnub no mam tuaj noj na. Liab ploog. Noj, tsis tau pom noj, tsis tau noj. Tseem nyuam qhuav pib siav nas tsis tau noj. Txiv tas liab ploog. Coj peb mus saib de txiv cev li no na. Cia li zaum mus coj peb mus saib dua. Ncua pias, saib phais ub siav lawm. Liab ploog lawm, ib ntoo nkaus. Txhob noj cov noob na. Txhob noj noob, noj cov liab liab nraum tawv na. Ib ntoo liab ploog, txhob pab tsuag na. Ntoo. Plawv tsam mob plab. Deb tiag tiag li. Tsis tau li. Ib ntoo puag saud. Deb khov lawm. Saum no, ib ntoo puag saum ntoo. Txi ncw kawg na. Lub xya li tab tom siav siav, de cov liab, lub koj tsis tau siav thaum de cov liab liab. Liab tag siav. Txom nce de. Ces cov liab tshaj plaws na. Lub twg tsis liab heev tsis de. Ub no siav siav na. Cov txiv, cov txab, cov txab no tawm nram lub hauv paus qia na. Txab no nplaum na. Cov no cov qab zib xwb na. Cov no nyob rau hauv lub txiv qab zib tam sim. Cov nplooj, nplooj tej daim loj loj ob xib nrhav. Nyob rau qhov ntxoov, nyob rau qhov tsis ntxoov cov nplooj tseem loj tshaj ib tshim cov nplooj. Txiv ncua pias cov no, txiv ncua pias loj. Lub saum no lub liab liab, cov liab liab li lub saum no mas thiab qab zib cov liab na. Liab ntsia twb yuav dub tsawv tsawv mas tab tom qab na. No tsis liab heev ces qab, liab dub dub, ntsia twb dub tsawv dub tsawv thiab qab zib. Nres liab liab ntwg liab liab no. Ob peb lub pub saum no los liab kawg thiab na, nyob saum no peb tseem tsum na. Tseem txiav pas tsum seb qab zib. Txhob sab tsob no, lub kuv qab zib no saum ntsis. Txiv tau pub saum tej ntsis tej no li. Tsis nyob qhov tsis tshua muaj nas, tsis muaj nas noj na. Ntsis no.